Dan di sini juga perangkapku juga masih aman nih teman-teman. Sekarang aku mau lanjut cari lokasi buat tambah pasang perangkap ayam hutanku nih teman-teman. Dan setelah menemukan lokasi yang bagus, aku langsung saja memasang perangkap ayam hutanku nih teman-teman. Jadi sesuai dengan komenan kalian di komentar, katanya Bang coba pasang perangkap ayam hutannya sejajar. Jadi di sini aku mencoba memasang perangkap ayam hutanku sejajar dari perangkat satu ke perangkat yang